Tami. Wajahmu bagaikan lampu di malam hari, Cin Tami. Kau tinggaan den. Model karambia siak di kuku den jadi. Pai ka kebun binatang, den bayia kau tiket masuak. Ndak ado pitih den, ancuik lah masuak ke, Wak. Lai jo pai urang caliak biruang. Antah juo arato den sadolah. Parak amak den, tabek ikan den. Ah, kandak kau lai dituruikan. Di, wah, Cin Tami. Alah, sapian ka puyuak ko siko. Kok anu gilo nampak den. Ha. Sadingin ko di tangah malam ka baju baja. Bagaikan langik dan bumi, cinto ko kau, Cin Tami. Ai, lah nak aman. Ai. Oi. Parik ni masalah iduik ang bak den eh. Ha, masalah ang ni ko. Ah, itulah dah. Kalau den cari tuan, kau antahlah. Kacau. Lai tahu ang Cin Tami kan? Cin Tami nama ko ah? Cin Duo Tapai Mi tu. Bia abih pulang ko ka iko je masalah ang tarimpak den. Pulang ang lai ko ah. Mode-mode ko ang, itu ciek, jadi manusia nampak kan. Ado nan lain nampak dek ang lai. Ma jo ang jantan kan. Pulang indak ang ko? Ah, mungkin ndak pulang den tu kan. Kiro sadang kacau balau ni, bialah den siko dulu. Wah, nan tajadi, tajadilah. Amakal den ang Cin Tami tu. Ndak ka pulang, tak anti lang. Eh, nenek den surang rumah dek ang tu. Yang pulang leh. Lalok lah manda tu. Kama lah preman tu lah. Aduh, nampak. Langang nak surang duduak siko mah. Ni nak tunggu dulu, ari lah sanjo lu. Angin malam usahlah didinginkan bana, nak jantakan maso cinto nan lamo. Aye. Hah. Nah, mandari tu. Boleh urang engak kan malam duduak, tak sumbang kan, ya? Jangan dia malam tu. Eh, udah ajo. Aduh. Tak ado unduang. Oh, mantari ganteng nan abih-abih dimakan sia 200. Malam. Ah, awak leh bujang-bujang ah. Ado kaba ciek lah. Si Piun nan caliak tadi, mano buat yang listrik ko kan. Tapi banda tu. Tu banda gadang nan? Iyo. Eh, sari lah ado yang anyok sari nah. Untuak nak makan dek buayo nah. Teh garah padusi ni nah, muah. Ratok-ratok umpak di sinan nah. Cecek surang aja. Ndak bawa pulang nah. Lah panek ni mambuak-buak den tadi. Namuah. Cek le nenek ni surang lo rumah. Nyo lo ka den uruih. Cak lah ni jaleh diuruih deh. Nek tu deh. Apo lah caliak, nek ka pulang tu. Dan caliak ken. Beko duo kali ka dimakan buayo ko, dia lalu buayo, dia patah lah nyarok-arok buayo. Di nan uruih lah menteri tu. Ko kalau nan sudah nek ni, turut ken ko. Adik keluar lagi ko. Nah. Ha. Eh, takana deh. Tak bisa abuk bagindo leh. Iko tatungkuk dalam banda ya. Ini bagindo tu. Nah, tu gindo. Lampu gindo nembak lah kamari ah. Gindo. Oi, sia tu? Mantari Gindo. Ado kaba sia Gindo ai. Ha, ado. Itu ah, pion lah baulah-ulah lah leh. Duduak-duduak ateh banda tangah malam, manga lah ateh banda ni. Beko anyuk leh liak. Lupo lah anyuk lah dulu mah. Ha? Manga nyo di sinan? Ndak lah jaleh nah masalah kini deh kah. Si Agan sobok lah nah. Patuik ke lah. Iyolah. Iyolah, sudah lah nyo ah. Lah. Iyo lu caliak kok mangga lah biko ayah awak. Ah, salah sungai. Ndak tahu deh, biarkan entah apo-apo sabuk dia tahu deh. Main ko. Tu ha, duduak di banda ruang, ruang, ruang. Nan merah-merah tu. Bajunyo merah nah. Bantuak kukang nampaknyo. Kukang baa lo. Biawak nak. Caliak lah kan. Lah. Ah, karajo iduik ko. Ari dingin-dingin mereka ndak berlari begitu lah. Hah. Kama awak tu, Bang? Kosok lah, bantuak nampak, eh, kosok, kosok. Ndak, ndak kosok. Duduk, duduk, duduk. Nah, duduk, duduk. Siko lah duduk. Ah, nah. Urang rasai dia gitu, ah. Ah, masalah sabananyo. Masalahnyo barek tu. Apo nan barek? Yo, kalau ditimbang ndak bisa jo kilo, diukua ndak bisa jo meter. Cek juragan tadi masalah, ado masalah tadi. Masalah cinto ndak? Iyo, masalah cinto. Tahu se mantari yo masalah cinto yo. Jadi masalah cinto ko, ko cinto tarbagi sepen. Cinta Ami masalahnyo ko, mantari. Tami anak sia ko? Tangan tanyo inyo anak sia? Ih, Cinta Ami, cewek awak. Putuihnyo awak. Nah, tu mereka jadi lah mandalam nah rasonyo Gindo mantari ah. Awak samo mantari. Cewek sabanyak iko cewek di dunia, gara-gara cewek manangih lah awak tangah sawah, tangah banda ni nah. Manga namo ni? Awak cinto nyo, mano mantari tu? Lah mandarah dagiang curang ai. Dagiang ayam tangah duo. Duo. Ah, bara barek, eh? Wah, itu masalah dagiang dah. Tapi masalah cinto tadi mah ka dagiang-dagiang pai, eh. Cinta Ami, Gindo, Cinta Ami. Ya, ngantuak-ngantuak mah tu, mah likuan Cinta Ami, Cinta Ami je. Pacaro dek kah? Nah, pulang lah. Lima rancaknyo, pulang ndak, eh? Alun jo ang pulang lai, Pion. Ah, iyo ndak mangarati den jo ang tu. Iyo kalau lok dalam banda nyo nampak aden ko. Manyusahkan urang jo ang, gara-gara ang batanggang urang sado tangah malam ko diang ah. Ah, tibo liak ya. Pas salasai, Pion malam ko ah. Ah, ndak mudah itu doh. Ang tunjuak lah di ma rumah Cinta Mi tu. Manyeso urang jo gajo ang pak di den. Sia? Tahu. Itulah. Sabananyo Cinta Mi ko ndak ado sabananyo tu. Hah? Iyo, den kan cuman mambayangan se nyo. Kalau dapek cewek den, putuih den mode iko, kayak ndak den, kan mode itu. Lai ado paratian kawan-kawan, kan itu sabananyo. Iya. Marah. Turut berduka cita lah, den. Aden siap ditinggal lah. Itu masalah ni lah. Lah, amuah ni mah cinta ni. Di banda gadang nan? Iyo. Eh, sari lah ado anyuk sari nah. Untuang nak makan dek buayo nah. Action. Action. Ndak tahu deh, biarkan entah apo, entah boleh dia tahu deh. Yang merah-merah tu. Bajunyo merah nah. Bantuak kukang, Bang. Kukang baa lo. Eh, tapi lo, eh. Biawak nak. Kecek-kecek urang dalam sinetron deh. Salah satu tu. Bagaikan langit dan bumi. Tambah kasiak sikit. Dek, ado kurang dalam Cinta Mi tu. Pai ka kabun binatang, den bayia kau tiket masuak. Ndak ado piti den, suruah masuak gai awak. Lai jo pai urang caliak biruang. Tapi ka lubang japang ilang lo kau.